الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал, тӀоцебе иргаялда дида нужее абизе бокьилан, нилъер муфтиясулги, АхӀмад-хӀажи афанди къуддиса-сирругьуясулги, цинги киналниги муфтияталъул хӀалдухъабазулги нужеда салам букӀинги. Нилъеда киназего лъазе ккола АхӀмад афандиясул къуддиса-сирругьуги, цинги цогидал киналниги муфтияталъулги, нилъ рехун тун гьечӀеблъиги, гьезул дугӀаги, гьезул нухмалъиги нилъее бугеблъиги лъазе ккола, гьелъухъ нилъеца кутакалда ТӀадегӀанав Аллагьасе шукруги гьабизе ккола. Цо-цо чияс гьикъизе бегьула, щибизе дила нилъеца гьадинал ифтарал гьарулел, гьадинал данделъаби щай нилъеца гьарулел, нилъер рокъо-рокъо щивасул гьечӀогойищ рес бугеб, сунде гӀоло гьадинал жал нилъеца гьарулел, амма цо-цо чиясул гьалкьизе бегьула. Гьадинал данделъ гьарулел рукӀин кутакалда лъикӀаб жо буго. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисалдаги абулеб буго, бицулеб буго, щив чи ватананиги, жинца кӀал ккурав чи кваназавун кӀал биччазе гъосие квен хӀадурун, гьев чиясе букӀине бугила гьадав кӀал ккурав чиясул гӀадаб кири букӀине бугин, щибниги гъов кӀал ккурав чиясул кириги мукъсан гьабичӀого. Гьанже нужецаго пикру гьабеха, лъил рес букӀунеб жиндиргоха, жиндирго рокъо гьавгощинав чиги ахӀун, гьавгощинав чи кваназавизе жиндирго рокъо лъил рес букӀунеб? Амма нилъ данделъизеги данделъун цадахъ, нилъер щивасе рес буго, гьанив данделъаравщинав чиясул кӀал ккураб гӀадасеб кири щивасе щвезе рес буго. Гьеб жо букӀин гӀеларищ гьаб данделъиялда жаниб цогидал гьаниб мажлисалъулги, цоги-цогидалги хиралъаби данде росичӀонаниги, цохӀо гьадаб жо букӀин гӀеларищ, гьаниб кӀал биччазе вачӀаравщинав чиясул кири гьаб бакӀалда гӀахьаллъи гьавуравщинав чиясе букӀине бугин. Цинги гьабуралъухъги гьаб гӀуцӀарал киналниги, районный имамасеги, цинги гьаниб гӀахьаллъи гьабурал жамагӀаталъулги, гьаниб квербакъи гьабурал киналго чагӀазеги баркалаги буго, гьел киназдасаго Аллагьги разилъаги. Гьал церекӀалъалезги бицана, гьаб Рамазан моцӀ ТӀадегӀанав Аллагьас хира гьабураб моцӀ бугиланги, цинги гьал хасго гьаб умматалъе кьураб, цинги цоги умматалъе кьечӀел гӀемерал хиралъаби руго гьаб Рамазанал моцӀалда жаниб, цинги, амма гьеб Рамазан моцӀ нилъеца гӀемерисез гъафулго биччан тола, нилъеца кӀвар гьабичӀого, гьеб Рамазан моцӀ ун батула нилъер лъачӀого, кин бачӀарабали лъачӀого биччан ун батула нилъер гьеб моцӀ. Гьаб Рамазан моцӀалда жаниб нилъеда пайда босизе кӀвечӀунани, АдигӀан хираги гьабураб, АдигӀан Аллагьас тӀокӀги гьабураб гьаб Рамазан моцӀалдаса нилъеца пайда босичӀунани, цогидал гӀадатиял къояз нилъеца пайда кин босилеб? Гьаб Рамазан моцӀ буго жинца Аллагьас гӀибадатги хира гьабураб, фаризаяб гӀибадаталъул хиралъи 70-ялдаги бахине гьабулеб, цинги суннатаб гӀибадаталъул хиралъи фаризаялдаги бахине гьабулеб гьединаб хирияб моцӀ буго гьаб. Гьаб моцӀалда жаниб къвалалги гурун гӀибадаталда чи вуссичӀунани, цогидал моцӀалда жо кихъе вуссулеб? Нилъеда цо дунявияб жоялъул цо нилъеего хайир щолеб, выгода бугеб жо рагӀанани, нилъеца гьеб жо тӀалаб гьабула, цо пуланаб тукада яги цо пуланаб бакӀалда акция бугин, цинги учузго нилъее цо къайи щолеб бугин рагӀанани, нилъ гьенир рекерун уна. Гьале ТӀадегӀанав Аллагьас нилъее гьабун буго, кӀудияб акция гьабун буго, жиндирго Аллагьасул рахӀматалъул кӀудияб акция гьабун буго 30 къоялъул. Гьаб 30 къоялда жаниб нилъеца пайда босизе кколеб, къвалал гуризе кколел, киналниги гӀибадатаз тӀадчӀей гьабун, садакъа-хайраталдалъун кинаб батананиги, гьаб Рамазан моцӀалдаса кӀвараб пайда нилъее босизе ккола. Цинги гьаб моцӀ борчӀун анани, нилъ хутӀула гьадинго цоцазухъги балагьун, ва ана гури гьабин абун, кигӀан хехго гьар арабин абуна. ТӀаде бачӀараб, кин тӀад бачӀараб лъачӀого ун бугилан абула нилъеца хадур цо-цоязеги русун. ГӀалимзабаз абулеб буго, талихӀ бугев, рохел бугев чи вугила, ТӀадегӀанав Аллагьас гьал нилъее рахӀматалдалъун ритӀулел гьадина-гьадинал цо-цо хириял къояз, гьеб къоязда жаниб бугеб гӀибадат гьабиялдалъун пайда босизе лъарав чи, гьев чи вугила талихӀ бугев чи. Жинда жаниб кири гӀемер гьабулеб, цинги гӀамал тӀаде аза-азаралде бахинабулел гьал къояз пайда босизе кӀварав чи, гьев чи вугила талихӀ бугев чи. Нилъецаги хӀаракат бахъизе ккола гьел талихӀ бугеллъун нилъги рукӀине, гьаб Рамазан моцӀ нилъер гӀадада инчӀого букӀине. Цо къоялъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, минбаралдаги вахун, цинги лъабго нухалъ «Амин» абун абунила, машгьураб хӀадис буго гьаб, киназдаго рагӀунги букӀун батила нужеда гьеб. Цинги гӀодов рещтӀараб мехалъ гьикъун буго аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам, гьаб «Амин» сундуе абулеб букӀараб, щиб ккун букӀараб дуца «Амин» абизейин абун. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абулеб буго, Жабраил малаикас дугӀа, чамалиго дугӀа гьабулин, цинги гьеб щибаб дугӀаялъе жинца амин бачулеб букӀанин. Гьениб гьабураб дугӀаялъул цояб букӀана, Жабраил малаикас абун буго, щив чи ватананиги, жинда тӀаде Рамазан моцӀги щун, цинги гьеб Рамазан моцӀ лъугӀигун цадахъ жинда Аллагьас мунагьалги чуричӀев, Аллагь тӀаса лъугьичӀого хутӀарав чи, гьев чи гӀадада хваги чӀобого хутӀагийин абураб дугӀа гьабун буго. Аварагасги, гӀалайгьиссалату вассалам, гьеб дугӀаялъе амин абун буго. Нилъги гьединаллъун ккечӀого рукӀине, нилъецаги хӀаракат бахъизе ккола, ТӀадегӀанав Аллагьасул мунагьал чуриги, Аллагьасул рахӀматги гьаб моцӀалда жаниб нилъее щвезе букӀине. Гьаб моцӀалда жаниб гӀемерал гӀибадатал руго, кӀал кквей букӀинаха фаризаяб гӀибадат, цоги суннатал Аллагьас нилъее гьаб моцӀалда жаниб рихьизе гьарурал гӀемерал гӀибадатал руго, хасго гьел рихьизе гьарурал гӀибадатал нилъеца тӀадчӀей гьабизе ккола. Гьеб гьезда гьоркьоса бугоха таравихӀазда хьвади, тӀоцебесеб сардазда цебе бицараб гӀадин гӀемер букӀуна, таравихӀазда рачӀунел чагӀиги гӀемер рукӀуна, амма ахирисел къоял рачӀунеб мехалъ, ва бищун хириял сардалха, гьеб къояз нилъер жамагӀаталда гӀадамалги далъула, гьедин гӀаксалда букӀуна нилъер, гьел таравихӀазда тӀадчӀей гьабизе ккола нилъеца. Цинги гьаб моцӀалъул гӀибадат буго садакъа-хайрат. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гьаб шагьру Рамазан тӀаде щвараб мехалъ, авараг цӀакъго сахаватав вукӀунин абулеб бицулеб буго хӀадисазда, цинги ахирисеб 10 къоялъин абунани, тӀубанго биччан тараб гьури гӀадин гьедигӀанги сахаватав вукӀунаан, ай кодо щвараб жо, жиндир кодо кколарев, хӀажатав, мустахӀикъав чиясухъе щвезабулев, жиндир кодо рокъо жо толарев гьединав вукӀанила. Нилъецаги хӀаракат бахъизе ккола, нилъер гьаб аварагасул суннатал нахърилълъун, гьаб Рамазан моцӀалда жаниб нилъедаго жаниб сахаватлъи бижинабизе. Садакъа-хайрат гьабизе, цинги нилъее батӀи-батӀиял гӀемерал ресал руго, цинги мискинал, факъирал чагӀи аскӀов гӀемер гьечӀонаниги, цинги садакъату жариятин абулеб, киназего пайда бугеб, нахъ хутӀулеб садакъа гьабизе жакъа нилъее ресал руго. БатӀи-батӀияб бакӀазда руго ралел мажгитал руго, мадрасаби руго, нухал руго, гӀемерал жо руго нилъее нахъ хутӀулел гьарулел, гьеб бакӀалда нилъ гӀахьаллъизе бегьула, нилъер гьаб Рамазан моцӀ, хасго гьаб Рамазан моцӀалда нилъецаги кӀвараб гӀахьаллъи гьабизе ккола гьединал бакӀазда садакъа-хайрат гьабизе. Садакъаялъул бицараб мехалъ ракӀалда щвана асхӀабзабазул, радияллагьу гӀангьум, кинаб букӀараб къец садакъаялъул, кин гъозул къец букӀарабали. ГӀумар ибн Хаттабица, радияллагьу гӀангьу, бицулеб буго, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, цо къоялъ садакъа гьабейин амру гьабунила. Цинги ГӀумар асхӀабги, радияллагьу гӀангьу, жо воханила, гьеб букӀанила аварагас гьедин амру гьаби букӀанила, жиндихъ рес бугеб, цинги мал кодоб бугеб гъодинаб заман ккун букӀанила, цинги жив гьеб къоялъ вохизеги вохун жинца жиндаго абунила, цо къоялъгӀаги дун Абу Бакр, радияллагьу гӀангьуясдаса цеве кколев ватанани, жакъа цеве кколинха дунин абун, жиндихъ кодоб бугеб малалъул бащалъи гьес садакъаялъ Аллагьасул нухда биччанила. Цинги гьасда кколеб букӀанила жив Абу Бакр, радияллагьу гӀангьуясдаса цеве ккелин, гьесдаса цӀикӀкӀараб, гьесдаса цӀикӀкӀун ккелила жиндир садакъа кколги букӀанил. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьасда гьикъидал, дуца щиб кигӀанасеб жо тараб дур агьлуялъе, дурго рукъалъе щиб тарабин абидал, гьаб дица садакъаялъе кьурабгӀанасеб жо гьедигӀанго дица нахъги танин абун буго ГӀумар ибн Хаттабица, радияллагьу гӀангьу. Цинги гьесда хадув вачӀунев вуго Абу Бакр, радияллагьу гӀангьу, жиндир бугебщинаб малги Аллагьасул нухда биччан, гьеб къоялъ ГӀумар асхӀабасги абулеб буго, гьаб къоялъа нахъе жиндир хьул къотӀанила, жив Абу Бакр асхӀабасдаса цеве ккелин абун. Абу Бакр асхӀаб лъалаха нилъеда, гьев вуго аварагзабазда хадув бищун хирияв чи. ГьедигӀан къец букӀанила бихьулеб бугоха нилъер кигӀанасеб къец букӀараб асхӀабзабазул лъикӀлъиялъулъ кигӀан къец букӀарабали гъозул. Амма нилъерин абунани жакъа къец сунде букӀунеб, нилъер букӀуна кинабниги гӀаксалда сверун, дунявияб ишалъул букӀуна нилъер къец, цояс лъикӀаб мина банани, гьесуласа лъикӀаб мина базейин абун, цояс лъикӀаб машина бугонани, гьесуласа лъикӀаб машина босизейин абун, цо нилъерго дуниялалъул пайда бугеб жоялъулъ, нилъедаго чӀухӀи, цо гьединаб рецц бачӀунеб жоялда гуронани нилъер къец букӀунаро. Амма хӀакъикъаталда нилъер къец букӀине кколеб, ахираталда нилъеда пайда батулеб, ахираталда нилъее пайда щолеб, цинги Аллагь разилъиги, авараг разилъиги нилъее щолеб жоялъулъ букӀине кколеб нилъер къецги. Аллагьас нилъее киназего тавфикъги кьеги, гьаб тӀаде бачӀараб Рамазан моцӀ, гьалъул уже 10 къо ун буго, цинги гьал хутӀарал къоялги Аллагь разияб къагӀидаялда, цинги Аллагьасул рахӀматги, Аллагьасул мунагьал чуриги нилъее щолеб къагӀидаялда гьаб Рамазан моцӀ нилъеца тӀубазе, ахиралдаги щвезабизе, цинги Гьаб Рамазан моцӀ тӀубараб мехалъ нилъее рохеллъун Аллагьасги гьабун буго гӀидалъул къо, гьеб гӀидалъул къоги нилъеда Аллагьас тӀаде щвезе гьабеги, Аллагьасул рахӀматгун, Аллагьас мунагьалги чурун, гьеб гӀидалъул къоялдеги нилъ Аллагьас щвезе гьареги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи.